Hmasabik ah atu bantukin caan ṭha caan sunglawi a kan serpiaktu kan biakmi Pathian min thang si ko seh. Caan tin co hi a har taktak. A hleikhun in tu bantuk Hakha khualipi ummi mino vialte tipil Khrihfabu mino vialte tonpumhnak ah HBA rianṭuantu upa hna nih siherhnak he caan nan ka pek ve ca hin rianṭuantu upa nan dihlak cung kaa lawm ti kha vun chim duh fawn. Cu lawng si loin hika i a vun rak ra khomi Pathian thangṭhat ah rak chuakmi mino nan dihlak cungah hin hleikhun in kaa lawm i Pathian zong ka thangṭhat thazaang zong tampi ka la ti kha a thar in vun chim ka duh. Zeidang chim hlan ah ka min an chim lio ah khan CHR lawng thang ka min kha thang tuk rua lo ka ti. E hika ka rat lai ah hin khual ka ngei, inn ah khual ka ngei. Mirang pa kan rian ṭuan ṭimi si. Peruk le lamah pali sang kan he cu kan tlong leng ṭi tu lio he. A ka timi cu zei ni ti lai a ka ti ka pum lai ka ti. Mino nih caan a kan pek ve ka va kal lai ka ti. Oh, mino ministry a ka ti. E cucu nangmah mino na sin kei zong mino ka si ve ko lai vun ka ti. Mino ka si ve ko rua hi siherhnak he caan kan pek i ka ti. I ka min cu Sang Hnin Lian a si i A Lian tiah an ka auh. I atu lio ka umnak cu Dawrthar Saktalam ti zong theihmi asilole Zahu lam tiah theihmi ah ṭha kah le sianginn a tang a hram te khan ka um i Zion ka si CHRO lawng si lo Zion zong ka si chih. E ka tuahmi cu atu an vun chimmi CHRO ah khan nuhrin covo fimcawnnak ṭhanchoternak le biaknak zalonnak ah ṭuanvo latu ka si. Cu chung i aa telmi cu CCU ah sianginn ah ca ka chim. I Hakha ka um hi CCU sianginn on lio caan le semester cachimh lio caan deuh khi tam deuh Hakha ka um hi si. I cun theimi zong um theilom zong um kho men Chinland Post ah khin rak thok ka tein sianghleiruun kan kai lio aa telmi ka si i atu zong ah management team in ti tawlreltu khin kaa tel ve. Cucu ka tuahmi le keimah sining pumpak tawite vun chim duhmi si. I ka huammi belte he nan ka zoh ahcun a thiam ding cu ka lo natein bawlung chuih ka rak huam ngai ve. E si Siatling nih a ka chawnh lio ah zei can dah chim khawh si short speech ma si special talk ma si zeidah si te kha ka vun hal le minute 10 la minute 10 hrawnghrang minute 10 le vei na chim cu za ko te e a vei hrawng tiang kha ka chim te lai e minute 10 kha kaa lak lo sual ahcun a vei kha si te lai ti kha biahram i denh cia ka duh i kan tuahmi kan ṭuanmi kong theng si loin mino hna hika i Hakha Laihlummi hna nih thlennak ah asiloah hmai kan nawrnak ah kan tuah caan a cu cang ko rua tiah ka ruahmi thil pathum te ka vun chim lai. Cucu a tlang ka kong khawh lo sual si ahcun nanmah nih inn na ruah chap ding si te seh law kanmah kan chan lio hi kanmah kan chan lio ti tikah tanghra kan awn i sianghleirun kan kai chan hi sianghleirun dih in rian ṭuan awk rak um tuk lo cozah rian zong rak har ramleng chuah chan si ramleng an chuah kan hawile vialte ramleng an chuak dih atu lio ah a tangmi cu ami le ami le cunghlei lian lawng kan tang mah lawng cu kan tang e tlawmte lawng kan si cucu chuah chan kha a dih tu he ramleng chuah chan a dih ti khawh si a tlawn in tlawn chan le a kai in va kai chan ah kan phan cu ruangah hi vialte mino Hakha ah kan i funtom khawh zong hi si rua tiah khattalen ka hmuhmi si i kan chim theo an chim theo tawnmi zumhtlak vakok lungput tiah rak timi Laimi kan pupa nih ngeihmi zia dinfelnak ti bantuk pawl kha tu lio ah hin Lai miphun Khrihfa kan sinak nih hin a hreng kho ti lo hlah maw asiloah zeidah a baumi um ko maw ti khi khua a ka ruahtermi thil si. Hlan lio ah cun pipu nulepa nih a kan chimhmi cu lo in kal tikah innka hrenh le ti zong um lo ti kha an rak chim tawnmi si nan theih cio mi zong si kho men cucu a vun fian tuk khawhmi cu Lai holh ah tawh kan timi khi Lai holh si lo Kawl holh si Mizo kan kan khuathlang Mizo nih cabi in ti Hindi holh si Lai miphun kan sinak ah tawh ngei lomi miphun kan rak si. Chim duhmi cu dinfelnak he a rak dirmi pakhat le pakhat a rak i zohkhenhmi kan sinak kha langhter duhmi si i asinain nihin ah kan ton cuahmahmi thil pathum ka vun timi chungah pakhatnak ka vun chim duhmi cu cucu kan nupa kan pipu i an ziaza rak simi chungin kan thlau cang hlah maw timi a result mirang holh in cun a phichuak pakhat nak ah ka vun chim duhmi cu nihin ah Laimi nih dinfelnak kan i tlaih lo ruangah ramdang a phanmi Malaysia ummi Delhi ummi in, ramkip ah ummi hna a biapi bik in nihin ni ah America le Australia an ton cuahmahmi harsatnak um. Cucu miphun sinak pek duh ti lonak tiang phan. Zei ruangah dah a si ti si ahcun ningcang lo in fawizaang tuk in Kawl holh in cun phiat lan in ngah tuah kan hman ruangah thil chuakmi si. A pahnihnak ah ramleng mi lawng maw si lo ramchung mi cucu aa pehtonhmi zeidah a si ti si ahcun hika Laitlang Lai Khrihfabu sinah ramdang in rak rial riangmang in kan konglam a kan hlat i vawleicung thil dik a si rua lo tiah ruahmi phozarnak a theimi zong an kho men. Wikileaks ah Laimi Khrihfa biakinn church nih thil dik fel lo kan tuahmi an kan ṭialmi um. A pathumnak ah nihin ah a cang cuahmahmi Laitlang ah kan sining thil sining aa thlen bantuk tein aa thleng cuahmahmi kan tonmi chung pakhat te tahchunhnak vun char ning law tifiar kan hmang cang a si ma? A dang ziknawh ei hmurnak vialte chia rih usih. Ti fiar bantuk, a dangdang ar fiar te bantuk mino karlak ah cohlan khawh lo dingmi silmi thil tampi um. Cu lawng si loin uktu pentu kal hna lakah zongah biaknak lawng si lo, biaknak si lomi ram uk lei zongah chanbaunak tete vun ummi hmuh khawh si. Cucu kan pipu hna nih an rak dirpimi dinfelnak, vakok lungput ngeimi tiah timi kan kaltak sual maw? Kan Khrihfa sinak nih hin hihi a ṭemṭawn chih in a kalpi kho lo maw ti hi ruah ṭhan a cu. Cu kong he pehtlai in vawleicung ah thlennak a chuahpitu kannih nih kan buaipimi kan thlen thlen kan a hau rua ti ka ruahmi atu nai ka vun chimmi dinfel lonak, a fawizaang tuk in duhnak, kan hmanmi pawl vialte, uknak ah siseh, biaknak ah siseh, mino kan sinak ah siseh, cu pawl vialte kan let ṭhan so cu kan thlen ṭhan khawh nak ding caah vawlei ah hruaitu zohchun tlak tiah an timi hna pahnih nunnak tein tahchunhnak vun char ka duh. Cucu an thlen, an minung sinak ah an palhnak le an ṭhatlonak zong tampi um kho men, asinain thlennak an chuahpimi kha vun char ka duhmi si. Pakhatnak ah vun char ka duhmi cu America ram i a ummi aa tangdor ngaingaimi misifak sifak innchungkhar a changmi, inn nganpi zong a si ve lomi single room timi room khan khat in a changmi pa, kum 9 a si ah a nu nih a thihtak i a u nih zohkhenh a haumi ngakchah, sianginn fim cawnnak a ṭhat in fim a rak cawng kho lomi, ca a rel, cacawn a duh tuk ruangah ca a rel khawhmi a banh khawh tawng a lakmi Bible a simi, rian chiah an kai a duh tuk ruang silole chungkhar ah ṭhancho a duh tuk ruangah, thlennak chuahpi a duh tuk ruangah rian phunkip a ṭuanmi, dawr hngah rian, lamtahtu sinak rian, capetu sinak rian vialte tiang a ṭuanmi, cu pin lengah hreitlung i tlaih in rian thingceh rian a ṭuanmi pa, a hnu bik ah cu aa zuamnak in America ah president a pahleiruknak a tlingmi pa hi tahchunhnak vun lak duhmi cu si. Cu aa zuamnak ka vun chimmi vialte kha chiahtak in thlennak a chuahpimi cu vawlei cungah minak mirang thleidannak um hlah seh tiah cathanh chuahtu pa si. A sining ka vun chimmi te kha vun i cinken u law. A pahnihnak ah ralkah a simi an sining aa dang pahmi cu a si. Ram hruaitu ṭhiamṭhiam pakhat si ve. Cucu Prime Minister voihnih tiang a tlingmi si. Cun annih belte tunai ka vun chimmi America President a van ruknak a tlingmi Lincoln bantuk si loin chungkhar rum, chungkhar ṭhawng deuh in a dirmi, caan ṭha rak ngeimi pa a si. Sian ṭha a kai, ralkap cawnnak rak ngei. Asinain a sining zoh tikah, a tuanbia zoh tikah mah mipa hi a fim cawnnak ah an sianginn ah a ṭha bik si, a thiam bik si rak tiah theihmi cu a si ve lo. Hi pa hi buaibainak chuahtertu mibuai tiah timi trouble maker tiah an timi pa a si. Cucu hodah si ti si ahcun Winston Churchill si. Zeiruang dah mah hna pahnih ka vun cher hna ti si ahcun hin ni Hakha khuasami HBA mino chungah hin sining ṭhami kan um kho men, sining a chia deuhmi kan um kho men. Vawlei a si caah a tlamtlingmi si lo. Asinain cu kan sining kha sonhtarh ah hmang loin, sonhtarh cu kan theih lo sual ah a cawngpiah chiat ah hmang loin kan sining chungin i zuam bik teiman thluk tu kha tuzan lei ah vun tuzan ah vun chim duhmi si. Zei ruang ah dah i biataknak teiman thluknak cu a hauh ti si ahcun nihin kan chan hi kum zabu 21 21st century an ti i a rang tukmi information technology chan si. Nihin ah information technology chan a si ti lo, data technology chan a si cang tiah a timi zong an um cang. Cu bantuk a rang tukmi chan ah hin zeihmanh aa din lo. Nangmah naa din sual ahcun chan nih an kaltak lai. Cucaah cun tunai ka vun chermi minung pahnih hna sining santlai lo deuh a simi chungkhar le khattelei i santlaimi chungkhar in a ṭhanglianmi asinain a rak daithlangmi buaibainak chuahtertu sawsawh tiah rak ruahmi hna pahnih nih thlennak an tuahmi thleidannak um hlah seh tiah minak mirang thleidannak a lettu le vawleipi ralpi pahnihnak lio ah thihlohnak ralpi in sunghzatlaknak in khenkhamnak a rak tuah khotu Winston Churchill an pahnih tuanbia kan zoh tikah cawn awk tlak tampi um tiah ka ruah caah tuzan lei ah mah kong te cu vun sawm kan duhmi hna cu si. Cun cu hna pahnih nunnak lawng si loin zeitindah nifatin kan kan nunnak kar kan hlan lai tiah nifatin zeitindah kan i timhtuah, zeitindah kan caan kan hman timi tahnak te zoh ṭi hna tahnak te pakhat vun chim ka duh. Tunai ah khan kan siapa nih mobile phone kan hman ning, Facebook kan hman ning vialte chim dih cang. Kha bantuk kha vun chim ti lai lo. Asinain zeitindah kan caan kan hman timi te vun char ka duh. I mino hna nih tihin kanmah le kanmah hi tin ma kan i zoh sawh ko lai timi tahnak ca ka vun char duhmi si. Kan nu le kan pa cheukhat zong nih mino hna hi tin na kan zoh sawh ko lai timi tahnak ka vun char duhmi si. Vun zoh hmanh hna usih. Vawleicung vawleicung nunnak ah hin ram ram ṭhangcho cia cun an nun khua a sau, kum 70, kum 80, kum 90 tiang an nung. Asinain kannih Laimi, Laitlang, Kawlram kan nun tahnak hi 60 hrawnghrang, 60 vel chum ah a si. I Laimi le bang cu rual u thlan maw HBA thlan maw va kal u law 40 tangah a kalmi an tampi. Hi vawlei kaltakmi a thimi an tampi. I cu chung zei ruang mah ti cu ka vun char duh si ahcun kum 60 chung kha kan nun caan dingah i tah men hna usih, i chia men hna usih. Cu kan nun nikhat ah cu kum 60 chung i kan nun caan he nikhat ah suimilam 24 kan ngei. Cu suimilam 24 cu kum 60 chungah nikhat ah suimilam 8 kan ih si ahcun, suimilam 8 ni ih si ahcun kum 20 chung ni tinak si. I suimilam 8 leng tunai kan chimmi, a chimmi phone kan tuai deuh asiloah lentecelh caan maw a dangdang i caan kan hman tuk sual si ahcun tahchunhnak ah suimilam 12 tluk a hmangmi si usulaw nak le lentecelhnak ah kum 60 chungah kum 20 nih tinak si, kum 30 nih tinak si. Zeihmanh khi um lo kan nunnak hi tang ngai lo ahcun ti vaivuan sawh ding ah. Cucaah cun a donghnak ah cu bantuk caan kan vaivuanhnak hnga lo ding ah biapimi cu zeitindah kanmah pumpak cio in kan i tawlrel timi aa hngat bikmi cu si. Asinain kanmah Laimi si a min cu ka chim lai lo. Sangfen song ah khin a song hmun rak ṭuan bal. I a rak ka timi cu carel a song ah cachimh le siangngakchia um peng a si tikah khan le Hakha ah duhtluk in carel awk hna a rak um lo tikah khan zeitindah a caan a hman tiah ka chimmi cu 11 in 12 karlak, 10 in 11 tiang hi siangngakchia he kum tikah 11 in 12 karlak hi ka caan hman caan keimah le pumpak caan hman caan si i carel awk um lo tikah Bible ka rel tawn e a ka ti. I cu bantuk in kannih nih kan tuah hrimhrim ding tiah ka ti duhmi si lem lo. Kanmah nih kan i khiah ning kan caan cio um kho men. Cu chungah teiman thluk tein cu chungah thlennak a chuahpi kho dingmi mithmuh kut tong in thlennak a chuah khopi dingmi kan si khawhnak ding caah tahchunnak minung pakhat zohchun dingmi pakhat te ka vun char ṭhan le cucu mino kan sinak in kan i zohchun dingmi cun past mino a biapi bik mino pastor te zong nih kan i zohchun awk a si rua tiah ka ruahmi cu America ram i a biapi bik in thleidannak ṭhiamṭhiam a simi ca dohnak khelnak a rak tuahmi pastor pa kong ka chim duh. Pastor pa Martin Luther King Jr. nih social injustice timi zatlang ah dikfel lonak le tlukruan lonak a ummi a dohnak kha a pastor sinak a mino sinak hmangin a rak tuahmi si. Cucu nih zong nih mino kan sinak kha hmangin caan ṭha kan ngeihmi kha hmangin cu bantuk dohthlennak cu bantuk thlennak tunai ka chim ciami thil pathum te vawleipi hmai kan thangchiatnak a pahnihnak ah ram chungah ziknawh ei hmuarnak in a tam bik tiah kan min chiatnak Laitlang chungah felfai lonak dinfel lonak um tiah kan ruahmi pawl vialte thlennak um khawhnak ding caah cun mino nih kan thawk a hau rua ti ka ruah. Cu a biapi bik in kanmah mino lawng si loin pastor te mino zong nih tampi thazaang chuahpi in hmai kan kalpi lai i an kalpi lai timi zumhnak ka ngei. A donghnak te ah tuanbia bantuk te kan duhmi le kan herhmi kong thleidannak te ah pakhat te ser ka duh i voikhat cu BC 300 hrawnghrang ah khin a rak lar ngaimi minthang ngaimi philosopher khuaruat kho scientist Plato timi rak um. Cu Plato nih cun Aristotle timi kha a rak cawnpiak i a min rak thang ngai Plato thih hnu ah. I cucu philosophy cawn cu fimnak cawn cu an duh cio tuk ah tikah tlangval no pakhat pa kha Aristotle sin cun a va kal ti si. A va kal i Aristotle sinah khan fimnak cawn ka duh ee tiah a va hal. Aristotle nih cun lukmala aa kalpi tiva aa kalpi an ti. Tiva ah cun ti chungah a hmai kha an him i a chuah i zeidah na duh tiah a hal. Fimnak tiah a ti. Voi hnihnak a vun hnim ṭhan. Ti chung um lio zeidah na duh tiah a hal. Fimnak tiah a ti ṭhan. A voi thumnak kha ti chungah a hnim ṭhan i sau deuh a hnim i a celh nawn ti lo hnu a chuahter i zeidah na duh ti chung na um lio ah tiah a hal tikah thli ka duh thawdawp ka duh ee tiah a ti. Cucaah cun kannih mino hna zong nih kan duhmi le kan herhmi kan i fian ding kha biapi ngai tiah a donghnak ah phungthluk bia a ngan 12 24 mi teima cu uktu an si lai sihmanhsehlaw mithathu cu an thuthutnak nih sal ah canter hna lai timi Bible cang tein ka bia ka donghter. Lunglawmhnak tampi ka ngei.